Lucas 19-nïr jalja. Jesusax Jericó markaruw mantäna, ukatsti marka taypinjam saräna. Uka markansti mä qamir jaqiw utjäna Zaqueo sutini. Jupasti Roma markatak qullqi apthapirinakan jilïripänwa. Zaqueosti Jesusarux uñt'añ munäna, ukampis jisk'atansa jaqïtapata, jaqis waljanïtap laykux janiw uñjirjamäkänti. Ukat nayraqatar jaläna, Jesusar uñjañatakisti mä higo quqaruw mistüna, kawki chiqtix Jesusax sarañapäkän uka jak'aru. Kunapachatix Jesusax uka chiq saraskän ukkhaxa, alayar uñtasin Zaqueor uñjäna, ukatsti sarakïnwa: —Zaqueo, jank'ak saraqanim, jichhüruw utaman qamarañaxax wakisi. Zaqueosti jank'akiw saraqanïna, ukatsti taqi chuymampiw Jesusarux katuqäna. Uk uñjasinsti taqiniw k'umipxäna: —Jesusax mä jucharar jaqin utaparuw sari. Ukatsti Zaqueox sayt'asisin Tatiturux säna: —Tatay, yänakaxat chikat pachjan kunaninakar churxä. Maynirutix lunthatsta ukarux pusi ukhampi kuttayxä. Jesusasti juparux sarakïnwa: —Jichhüruw qhispiyasiñax aka utar purini. Aka jaqisti Abrahaman wawaparakiwa. Jaqin yuqapax kunatix chhaqhatäkän uk thaqhiri qhispiyirirakiw juti. Jesusax niy Jerusalén markar puriñampïskänwa. Khitinakatix jupar ist'apkän ukanakaw Diosan qhapaq markapan ukspach puriniñap amuyapxäna. Ukat Jesusax jupanakar aka uñtasïwi yatiyäna: —Wali aytat wila masi taypit mä jaqiw utjäna. Jupasti reyit utt'ayatäñatakiw jaya markar saräna. Reyit utt'ayatäxasinsti kutinxañataki. Janir sarkasasti 10 uywataparuw jawsäna, sapaqat mayniruw walja qullqi churäna, ukat sarakïna: Nayan kuttaniñaxkamax aka qullqimpi alakip lurapxam, sasa. Ukampis markapankir jaqinakax juparux uñisïnwa. Ukat jupan qhipapat khithanak khithapxäna, markan jilïripar sapxañapataki: Janiw nanakax aka jaqin nanakan reyiñap munapkti, sasa. Ukampis jupax reyit utt'ayatapunïnwa, ukat markapar kuttanxäna. Purinisinsti, kawkïr uywatanakaparutix qullqi churawaykatayna, ukanakaruw jawsayäna, qawqsa sapa maynix jikxatatayna uk yatiñataki. Nayrïr uywatasti purinisin sänwa: Tata, qullqimax 10 ukhampi jilxatti, sasa. Reyisti juparux sarakïnwa: Walikiwa, jumax suma irnaqirïtawa, ukham phuqatam laykux 10 markan jilïripat utt'ayäma, sasa. Ukxarux mayniriw uñstanirakïna, ukat säna: Tata, qullqimax phisqa ukhampi jilxatti, sasa. Juparusti sarakïnwa: Jumax phisqa markan jilïripäyätawa, sasa. Mayni uywatasti purinisin sarakïnwa: Tata, akax qullqimaxa, mä tarir chint'asaw imarapxsma, qhuru jaqïtam laykuw axsarayäsma, jan uchktas ukhat apsurïtawa, jan satktas ukhat apthapirïtawa, sasa. Ukat reyix jupar säna: Jumax jan wali irnaqir uywatätawa, kipka arunakamampiw juchañchsma. Jumatix yatchiyäta nayan qhuru jaqïtaxa, jan uchkta ukhat apsurïtaxa, kawkharutix jan yapuchkta ukhat apthapirïtaxa, ukhamasti kunatarak qullqixsti bankur jan jaytarapistasti. Utaxar kuttanxasax jalaqtap nayax katuqasxiriskäyätxa, sasa. Ukat ukankasipkän ukanakarux sarakïna: Qullqi aparapxam, ukat 10 qullqinïki ukar churapxam, sasa. Jupanakasti sapxänwa: Tata, jupax 10 qullqinïxchixaya, sasa. Reyisti sarakïnwa: Nayasti sapxsmawa, Khitintix utjki ukarux juk'ampiw churasini. Ukampis khitintix jan utjki ukatxa, mä juk'a utjiripas apaqatäniwa. Khitinakatix nayan reyeñax jan munapkän uka uñisirinakaxar akar irptanipxam, ukatsti nayraqataxan jiwarayapxam. Ukat taqi akanak sasinsti, Jesusax Jerusalenar saraskakïnwa. Kunapachatix Betfagé, Betania uka markanakar niy jak'achasxän ukkhasti, Olivos sat qullu jak'aruw sayt'asïna. Uka chiqat pani yatiqiriparuw khitäna, akham sasa: Khä uñkatasinkis uka jisk'a markar sarapxam. Purisinsti mä asnuruw chint'atäskir jikxatapxäta. Ukarux janiw khitis jichhakamax lat'xatkiti. Jararasinsti irpanipxam. Maynitix kunatsa jararapxta sas jiskt'apxätamxa, juparusti Tatituw muni sapxam. Yatiqirinakapasti sarapxänwa, ukatsti kunjämtix Jesusax siskatayna, ukhampun jikxatapxäna. Ukatsti asnu jararkiriruw asnuninakax jupanakar jiskt'äna: ¿Kunatakis asnu jararsipkta? Jupanakasti sapxänwa: Tatituw uk muni. Ukatsti isinakap asnur jant'akxatasaw Jesusan ukar irpapxäna. Jesusarusti uka asnuruw qunxatayapxäna. Sarkipansti jaqinakax isinakap Jesusatak thakir jant'akt'apxäna. Olivos qullu saraqañar jak'achaskasinxa, Jesusan arkirinakapax taqiniw kusisiñat jach'at art'as Diosar yupaychañ qalltapxäna, taqi muspharkañanak uñjapxatap layku. Sapxarakïnwa: Tatitun sutipar jutir reyex jallallatäpan, alaxpachan sumankañax utjpan, taqinis Diosan ch'amanïtap yatipxpan. Jaqinak taypin yaqhip fariseonakax ukankarakïnwa. Jupanakasti sapxänwa: Yatichiri, arkirinakamar tuqinuqam. Jesusasti jupanakarux sarakïnwa: Nayax sapxsmawa, jupanakatix amukt'apxanixa, qalanakaw art'apxani. Jerusalenar jak'achasisinsti, Jesusax markaw uñtasaw jachäna, akham sasa: Jichhürukisay jumax sum amuyt'asisma, kunjämatix sumankañan jakañäki ukxa. Ukampis jichhax ukax imantatawa, janiw uñjkasmati. Jumatakix jan wali urunakaw purinini. Uñisirinakamasti mä pirqampiw jumar muyuntayätam, taqi tuqit katuntapxätam, ukatsti q'al tukjapxätam. Jaqinakamaruw jiwarayapxani, janirakiw mä qalsa sayt'at jaytapkaniti. Diosax jumar uñjir jutktam ukha jan katuqatam layku. Uka qhipatsti Jesusax Diosan utaparuw mantäna. Ukatsti khitinakatix ukan alakip lurapkän ukanakaruw jaqunuküna. Ukat sarakïna: Qillqatanakan siwa: Utaxax Diosar mayisiñ utawa, jumanakasti lunthatanakan putup sukuyxapxatäta, sasa. Jesusax sapüruw Tatitun utapan yatichäna. Ukatsti sacerdotenakan jilïrinakapampi, kamachi yatichirinakampi, markan jilïrinakapampix, kunjämatsa Jesusar jiwayañ thaqasipkäna. Ukampis janiw kunjämatsa aynacht'ayirjamäpkänti, jaqinakan wali sum ist'asipkatap layku.